Uanga ateqarpunga Jess Petersen Ilulissaninngaanneersuuvoq. Imaat qatanngutigiinni isikkanilinni nukarlersaavunga. Naalungiaq. Naalungiaavunga. Angajoqqaakka taama qaangoornikuupput. Taava massakkut qatanngutigiit kisianni sisamaannaavugut. Marluk Ilulissaniipput, ataaseq Danmarkimiippoq. Kisimiillunga inoorujoortuuvunga uanga. Taanna nuuttaqattaarlungalu suliffiga malillugu pisarlunga. Napparsimmaviup igaffiani ittussarsiormata siullermik 3-mi, 2003-mi tamaanga pinikuuvunga. Taava imaat aappassaanni utoqqaat illuat pissarsiormat utoqqaat illuat Ilulissani angerlaqqaariarlunga. Taava utoqqaat illuat nutaanngornialersimagaanga pissarsiormat taama tamaanga qinnuteqarnikuuvoq. Taava tigusaagama aamma tamaanga uterama taamaaleriarlunga angerlarama 9-mi. Taava napparsimmaviup pissarsiormat 11-mi. Tamaanga februar qaammat. Ukiukkua Uummannamut pisarama. Aasaramilu qimattarlugu. Kisianni kingullermi 9-mi novembari naanerani qimappara. Tassa kalaalimininnersuarnik nerisuugatta ilaa aalisakkallu timmiarussallu imaat neqillu uanga 10-nik ukioqarlunga kaffebarimi kuusmaataassalerama nukappialuutaallunga. Imaattut Antu Kaasleri kaffebariutaani Ilulissani. Taava petroleumik eqqussuillunga, aammarutsini eqqussuillunga maqitigaalunga petroleumik sarsuutit tankiin imaat naatsiineq qalipaajaallunga asaallunga sanerlunga quliinnarnillu ukioqarlugu. Ajornaqaaq imaat angajugunuku ajunaarami 64-imi aggutsip sisamaani atii taassuakka aamusikkut sakiulu. Ukioq manna ukiut 50-inngussapput ajunaarneranni. Imaat ikiuukkusunnarnermut anaanatsinnut anaanarput kisianni pilersuisorigatsigu. Imaat taava atuareeraangama uanga kaffebarimi maani sisamat eqqaani, tallimat eqqaaninngaanniit qulaaluat tungaanut. Sapaatip akunnera kissarsiarluta. Nuann. Sungiusaraluallaramitigu una angajutta. Imaat. Meeraagatta. Piniarnikkunnut. Aalisarnikkunnut. Tassa ajunaartullu taakkua qatanngutigut anaanaga oqarpoq naamik naalungiagaa ataatsimilluunniit illit imarsiussanngilatit, aalisartuussanngilatit, piniartuussanngilatit, nunaqaani kumaassiutit. Qanoq ilillugami taava kumaassagama nunaqaani. Tassa ajoqersuukkumanngilanga sumilluunniit suliassaat apersortaraluarpara arlaannik pilerigisaqarlunga ima mersullaqqittorujussuugami anaanarpoq. Kisianni avittarneq ajorpoq. Atunngertarami kusanartorujussuarnik imaat immannak ajortunillu assuutinullu tassa tamakku kusanartuliortartut assuutiliortartut atunngertarusaramikku. Pussaraluni uuma pikkorik atunngernikkut. Imaat Aallarteqqaarpunga uanga puisit talerunngui qapialittarsinnarlugit siaartillugit. Taava kukiatatillugit. Panerteriarlugit imaattunik tunisarlugit. Mersortartunik tamakkununnga. 2 kronerlunga taas. Tassa. Panertitat kukilik. 2 kronerlunga. Nuann'. Taakku aallarniutigaakka nammineq ilinniartittarpunga nammineq uannut apersuinnartarlunga. Kammigaluarma immaqa taassuma ilitsersuuttaraminga Ilulissaniilerami Pikkitta. Iorsiaqqanuliat. Imaalissuati, imaalissuati, tassa taamaaliuinnarlunga ajoqersuuttarpa. Imaalissuati, imaalissuati. Nersortarlungalu. Ima taassuma kisimi nersortarpa. Allanut nersorneqarneq ajor. Aamma massakkut ukiuni kingullerni imaat amiluttorsuanngortunga assak. Ajoqutaanngikkaluarpoq. Aa, tassa eqqaaniarlunga kalaalimiinnarsuarmi nerisaratta allanngoraartiinnarlugit imaat. Uanga kaffebaarit meileriarama taakani aamma kartoffelsalatiliortaratta pulsinut atugassat. Imaat. Taamallunga oqasseriarama pulsigama appaluttunik qillertuusanik akuleriinni eertarsigama eertakuleruillu ingammik imaat uunnariarlugit miseraasalerlugit sanagakkit. Assorujussuaq mamarsaakkami anaanakkut qallunaarpaluttunik nerillutik. Taamalluni imaat tunivaanga oqasseriarami taanna quikkasumik sulisarami taava fabrikkimi aamma qalipaajaasarnikuuvoq ammarsimaqqaalermat. Imaat oqarpoq tunivaanga ooramik. Oqarpoq nalungiaq imaat qallunaarpaluttunnguanik igalaa. Qallunaarpaluttunngualiortalerama uanga tassa taakkunannga. Imaat miseraasalertarluni qaamasuinnaq. Ajornaq mamarsaakkaanga. Aasiillimi aamma qallunaarpaluttukassaat tamassi ilikkaraluarpakka. Imaat. Qanoq peqqittukassaagaluarmat mamarsartartigissagaluarpoq. Imaat. Qanoq ingasarsimanerama uanga inuit mamarisarpaat. Immaqa misigissuseqarfigisarakkit suliakka. Mamaat tassaniittarsimasut. Imaat assigiinngitsorpassuarnut inunnut iggassisarpunga. Ullorsiortut. Ilaanni kinguaariit pingasut imaattornikuuakka. Iggattarnikuuakka. Kuisimmat. Iggakkakku qeqarmat iggakkakku. Taava ima meerartaarmata iggakkakkit, kuisittoormata meerartaaminni. Qeqarmat iggakkakku. Taava aamma taanna inersimasunngulerami aamma meerartaarmat iggakkakku qeqarmat aamma taamani ilaa kinguaariit pingasut imaat. Sullinnikuuakka taanna eqqaamasariga imaat. Aalajaattut ilaannartut taakku ilaquttavai. Sulissutsillutik uani nuannarisarsimavoq. Ikannerparparpaam kisimiillunga suliarivakka inuit 145 kisima kiseqqeqqeqqinnaama. Siuleqqiusiorlungalu, ingallungalu, kinguleqqiusiorlungalu, erruillungalu, uuma ulapikkama taamanikkut. Massakkuugaluarpoq immaqa uppereersimassagaluarpunga suliakka qiteqqunnatillugu. Qassunna. Ajornaa ujaluuma ingiarnikuugaminnga. Ima perusuttartukassaagaluarpunga kisianni qasunarialernikuugakku tassa unitsinnikuuakka. Immaqa ukiumut ataasiaannarlugu marloriaannarlugu angertarpunga. Imaat. Sulissussillu. Sinneri naamik naaggaartortarpakka massakkut. Kimminninngaanniuvunga maanga annernaleraangami qasunartorujorujussuanngortarami. Uffa aajuna uanga qiuuteeqqaattortarakkit. Ukkununnga. Aamma tassa nakuunermut makku qapiittarneq ajorpakka tamakkulerisartut kitseruttarpaannga qapialittaallungalu. Uanga ajornaq nakuunermut sequtsiinnartarakkit ullumi. Qiteqqutereertut 80-ikkut. Avittarniarsuttalerpunga. Qasseriarlunga qulilinnerpunga imaat kingulliit quliliama aajuku uani imaattoq assinga. Qeqarma soraluaqqiutiga Piita. Aajuku kamisakka kingulliit imaat quliliakka. Taava uku aamma atisai nutarterakkit soralussama. Uku killortaammi taakku kingornutaqattaaramikkit qeqaatit taava ilaqutariit taakku. Una arnaq Kalalsuami. Una taanna meeraaneranninngaanniit marlunnillu ukiuli kalaallisoortittalernikuuara sanaattarlugu. Massakkut inersimalersuanngortikka meeraqarpoq. Imaat. Qeqertassap pinnanga taanna pikitittarpara. Ima nutaartaarnialeraangat. Imaluunniit qeqertuulermat. Ilanngullunga aamma pikitippoq. Aajukua qalipaatinik misileqakkakka. Una tunusummiussaq uuma najaqqortuumaarnaq. Inerniaraluarakkit naluara inissanerlugit tigummiagaanni naammassinissaanut taaskiliukkaluarakku aajuna aamma taaskissaq tamaavittaarersorlugu. Aana eqissaa. Tassa taassumani uuma niviarsiaqqat marlunnik imaat ukiuli oqarpugut uuma ilaa qanoq kalaallisoorluni ineqquna aappiiniartoq. Taanna eqqaasara kammanga oqarpoq: Pikitinniaruit ima ilitsersuutissuakkit. Taavalu ima avittaallunga siorassaanillu qulissaanillu atunngerlugillu unnaassaat, sinneri taava uanga suliariinnarpakka. Sapungartaaraliorlugu. Imaat pikkorinniaraluarama pikkorikkunnaartunga isigisaarukkama uanga. Taava assassoreeraangama taamanna nakkussivallaatsiaraangama taartisiarisaarakku soorlumi meqqummi kapoortoq una ajunngitsukassaq iseera. Taava isinna nakorsaat misissuarmik oqarpoq: Assorortippallaartarigagooq illuatungaa isigisaqanngitsoq. Imaat. Taamaallunga killilertarpunga uannut unitsittaqattaarluni suliarisarpunga. Aamma qeqarnialermat 90-imi unnaassaat eqqupput tallimanngornermi avittartartut tamakkulerisartut suliarigamigit. Uuma eqqukkami ingerlaannaq unnukkiartornerinnaanni kajortippoq. Unneq immaqa ataasiaannagaq. Imaat. Ajornarmi tassa annippagut ilitsersuuteriarmagit taassuma kammama. Oqarpunga naamik takinermut qalipaassaannguit taamaallaat taamanna nuisapput. Oqarpoq kipiniakkit ajoqersuutissuakkit. Tassa ilitsersuukkaminga qanga kipereerpakka. Anigama Ima nuisaarnissaani aappaluttumi tunigaminga kamma. Taamaaliortarami kamma. Imaat. Oqarpoq ukussanga tappika aani imaat aqqanulia putoorutaateqarpoq sianerfigissavara imaat atukkissagaatit. Aninngitsualu tassa sianerpoq. Aqqusarniarlakkagu. Tamatta uatsinnut qanittunnguugatta alanngukasijoqqaani imaakkatta ila illu. Aningama kammakkunninngaanniit tappikunga aqqusariarlunga uannut iserama kipivakka. Uuma ikkussuukkakkit piareerakku issaviup qaanut ilillugit. Illuatungaa ima naatsiga, illuatungaa ima portutiga. Aamma aallaqqaataani tamaasa. Aappaa imaattorlu. Angeqqaserlu. Taava naammassigakkit. Oqarpunga kisima isersimallunga iggat. Aleqaa Danmarkiminngaanniit Ilulissaniittoq qeqartuliarluni tassunga imaat. Anisikkakku aniumanngikkaluartoq. Oqarpunga pisiniarfiliarniaritsi kisima illunga suliariniarpakka naamik isigineqarlunga sulinnalugama ajornaq. Imaat. Tassa. Aniammata. Naammassigakkit aaqqikkakkit taakkununnga qalipaassaanut naleqqissuuttarlugit. Kamittai. Imaat. Oqarpunga inuttanngualuunniit isernianngitsoq usseqqajaqai. Unnaassat alersissaat kapputereerlugit. Kusanaq ajornaq. Matumappoq isertut inuttassagut. Imaallaat atiinnallannguarpoq. Naammagiva? Naammagiva. Tassami inuttaanut sanasaratsigit aajuku ima alersissarsui takisussallu imaat inuttaat ussersarlugu pisarpagut. Uanga telefoniinnakkut massakkut ussersartittarpakka. Sukutsitaa tamaasa. Ajornaq ussersanngikkaanni massakkut anginermut tamakku niviarsiaqqat qeqartussat. Meeqqat anginermut. Alligaluttuinnaq. Aataamia una ima unnaassaq. Taava makku itersasuusattai tasittaraangamik aaqqittarput una suli immaqa inersimasunut marlunut naammassivoq taavalu meeqqanut immaqa aamma marlunnut. Maani meeqqamut ataatsimut angissusii. Taava qalipaanut aamma titartaaniarsuttarama namminneq ilaanni sanasarpakka ilaanni. Taava aamma makku sapangaaqqat aamma. Makku kisianni massakkut sapangaaqqat allanngoramik. Ammit assigiinngitsualuit makku aamma uani. Taava meqqutaasinnguaq siullerpaat takutittariaqarpoq aamma. Tassa sorpassuit taassuma iluani imaat atortorissaarutaapput. Aajuku taakku avittaqqaarnikuusakka. Usi. Taakku. Ilusitaartingajassimavakka. Ala. Immaqa taamaalillutik ilusitaallassapput. Imaat. Tassa ameq tiguaakku aallaqqaataani atinissaanut suliarisarpara massakkut. Taanna kisimi avittartanngilaq. Tassami qalipaatilinni sungiusaasaattukassaagaluarpunga imannak annikitsunnguaq annertuunik suliaqanngilanga soorlu qulissakkunni unnaannaamik merserusunnermik immaqa ilikkarneq ajulerakku qalipaatillit uani merserusutsittorsuuvoq. Imaat. Atunngertanngitsorsuullunga ajugaasimaartarpunga anaanannut imaat avittartarama uanga. Taanna avittartannginnami atunngillammassuugaluarluni. Ukua meeqqaaniarpakka ima qeqarnialerama imaattoraluaraminnga. Oqaattunut qulissanni nassiussigaluarami taava nassartut taassuma tunniunnagit namminneq suliaripajukkaluarneramigit namminersuutigalugit taava sapaatip akunnerinnanngortut tikipput oqaattuninngaanniit qulissakka. Takugaminga anaanatta imaat kusanaattorujuugami qanerlumi massakkut ila makkunannga imaat sulisalernikuugama attuisalernikuugama imaat narrunarsimatigissagaluarmata qanoq. Qanormi taava narrunarsimatigimmata imaalluni qiviarami isuikkamik imaalluni. Oqarpoq naamik taamaattorsuit atorneqarsinnaanngillat. Kissarsuup ringeeramiuk qissiuppaa. Taannaaffa taassuma imaat kammagigaluarmat imaat avittagassaraluit allalliaasiit imaat tunniunnagut namminneq suliaripajukkaluarnerami asuinarrussorujussuaannaq sualleqaamita qissiupput. Imaat tassa kamisassaaruppunga sapaatip akunnerinnanngortorlu qeqarnissannut. Taava eqqaariaratsigu imaat oqarpoq imaat takannagooq Kaapa qeqarami 65-imi kamisai uagut 67-imi qeqarniartut. Imaat. Usseriartorniarlakkagut naammagigukkanngu pissuakka. Alanngunnguaq napparsimavoq ata, taanna Alanngunnguagami ila Ilulissanut upattaaffimmiugatta tankersuit tungaanut. Imaat. Arpaannaq takanunga. Laavakkut, Jensikkut. Iserama ajuku usserni uumaa kusanaallaffilli kamisat imaat. Usserniakkit naammagikkit pissuatit. Tassa usserakkit soorlulimi uannut sanaat. Naa ituaq. Tukkataarpungaluunniit tassami taamani kalattoortartuni ilaassatereernikuugama aapiliaqqap toortigiannguakku sungiusartaramitsigu nutsugiartillutik qitillutik taakku. Taava ajoqersuuttut qanoq qitissasugut. Imaat. Oqarpunga qanoq akeqassappat imannaga at usseraakkit qummut arpaannaq arpattarallaat. Oqarpoq imaat. Qanoq akeqarniarpat aamma kaajallakkama ammut. Qanoq akeqarniarpat. Imaat. Akisunngukkuninnga 75 kroner. Ida, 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 niaran. Aamma qummut. Akisunngukkuninnga 75 kroner. Uumma. Akissaatsinnguaq aamma ammut. Uu. Arpaan. Tassa ikattorparujuit nukappialuit qeqaatigivaat taakku kamisakka. Kusanaramik. Suliaralluangaasorujuk allanngortannginneq. Imaat. Assapilorujorujussuaq. Nutartilaaginnartarlugit. Pisaratsigit massakkut taqqava kiilerinni atoqqitassaajunnaarlutik katersugaatini ilaapput kiilerinni. Aajuku narlusuussaat imaattoq. Inneruanik ukku uunga. Taava uagut taamanna suliarisaratsigit maani avannaani imaat. Qulaattungaatigut imanna marlunnik pilerlugit. Kusanartartorujussuupput naammassigaangamik. Pisariulaartaraluarlutik. Tassa ajuku takisussat. Taava ikkussuuppakka makku tamaasa, tamaasa, tamaasa uku sioraat kiisa pinnagit. Allat taakku suliarivai. Sinneri tamaasa makkua errorterlugit. Avittaaralersorlugit. Imaat. Silittuineq taasarpaat ukua. Taava ukua avittaaqqat avalliit taava ukua ima qernersaannik taasarpaat aappaluttut. Tassa ilisserutsan tunimmanga taksunut takitsivunga artussamut. Taava ukua sioraat mersorsinnarlugit uku imaattussuakka. Unngiassuakka uunga naammaguttunngorlugit. Paartus tassa qitissaa aajuna. Ussersaariingarput. Aajuna alersissarsui. Ikannguassai. Isigaataqaassaai aajukua. Sa ikannguassai aajukua. Arnarujorujussuugami taanna qeqartussaq ilaartuukkakku. Illuatungaa pinnersorujuuvoq alersissaat. Aananngaluata suliaa kingulleq. Ima qulaa ippaliutsikkakku uunga aajuna. Ima pinnerpallaaqimmat. Taava qulerutassaat aajukua. Kisianni annoraamininnguamik kanunnga imaattoqqaarniarpakka, nipputsitsigeqqaarniarpakka. Ima kiluit ersarinngippallaannginniassammata. Aana ammi angerpiannginnami. Taava qulerutassarsuit aajuku. Iva silittarujussuarmik qulerutserneq ajorpakka. Naamaannartunnguit qulerutsertertarpakka taava aana sitsiunnissaa uaniissoq. Taava qalipaavisa nissiagartaat uunga tuttarami. Imaat kusanartumik taannartalertarpagut. Taava aajuku aana aamma takisuisa paassaat. Uunga mersuuttarparput paalerlugit. Aamma qarna kusassartagaanermut.